Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыд бӕрӕгбоны мадзал Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн. Доныртыккӕгӕм февраль нымад цӕуы хӕстон сгуыхтдзинады боныл, кӕцыйы уырыссаг ӕфсӕддонтӕ равдыстой тохы быдыры. Ацы бонӕн ис стыр нысаниуӕг Фыдыбӕстӕ уарзын кад кӕнын ӕмӕ бахъуыды рӕстӕджы йӕ сӕрвӕлтау цард раттын дӕр. Мохӕн Иран йӕ хӕхтӕ зӕд-бола, Уодзиаг быдырты зойомӕ код, Куыд хъӕбултӕ сӕ ныййарӕг модӕн, Афтӕ бакӕны мирӕн лӕггад. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал раарфӕ кодта ӕрбалӕугӕ боны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕфсӕддон лӕгӕн кӕддӕриддӕр уыд стыр кад. Уӕддӕр ирон адӕймагӕн йӕ тугӕфтау мӕнӕ зӕххыл кӕд цӕбӕзинад и, уӕддӕр нӕ лӕппутӕ сӕ лӕгзинад, се гъдаузинад. Абон мӕнӕ 23 февралы праздникыл сиубасты боныл баст чидӕриддӕр иу лӕгзинад, адӕймагзинадыл баст, уӕддӕр сӕ иу хӕст кӕнынц дарддӕр Украинӕйы, кӕд махмӕ сабыр у, уӕддӕр. Мӕсӕй абоны бонӕй иу лӕг фӕзӕхст у хӕмшы фӕсивӕд ис. Ӕвдун. Сӕ 23 феврал срӕздӕхуй джӕбӕхӕй, мӕ 23 феврал дӕр сӕ кӕстӕртӕн тимӕ джӕбӕхӕй сӕрвитуй хӕвион цукшо балӕвар кӕнӕд. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты культурӕйы кусджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, фӕсивӕд ӕмӕ ветеранты цӕдисы минӕвӕрттӕ. Хуссар Цӕгат дӕр алы хатт ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ бӕрӕгбонтӕм. Бӕрӕгбонтӕ иууылдӕр рӕсугъдӕй фӕцӕрӕд, уӕдмӕ махӕн хӕлцы бӕрӕгбон ам мӕнӕ хистӕр адӕм чи боды мах Советон Цӕдисӕй рахызтыстӕм. Мӕ афтӕ куы зӕгъын байдайӕм, цабон уыцы бӕрӕгбон афтӕ нал хуыйны, уӕд нӕм тынг зӕрдӕйӕн байдайы. Уымӕн ме мах зонӕм, ӕвцы бӕрӕгбонӕн йӕ ном афтӕ цӕмӕ скодтой, уый. Ацы кадджын бон сценӕмӕкӕсджытӕн фадат уыд патриотон атмосферӕ аныгъуылын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ сӕрыстырдзинад банкъарын. Верните память, верните сами, я отмолю всех слезами. Сценӕйы хъуыстысты хъарм ныхӕстӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйы арӕнтӕ чи хъахъхъӕдта ӕмӕ дарддӕр дӕр хъахъхъӕны, йӕ бинонты нцой ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фӕзминаг чи сты, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон.